Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Isaya Kapitulo 43, versikulo 19. Kitaan nyo ti baro abanag nga aramidag, mangrugin nga agparang, makita yo itan. Mga ramidak iti dalan iti latang, sadyay, ikan kayo kadag iti ubog ti danom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Edgar, ayan ni Nanang Mau. Imay da inayaban dito'y balay, tatang. Adda kanumanan nangireklamo kan kuana. Ay, una yan. Linawas mo't lang na may reklamo ni Nanang Mau. Huwag nga ron, tatang. Katidakas na, co-teacher ko di ang chismis na. Ay, mangibabain at talaga ni Nanang Mau. No kaano pa'y mo't nagbalinak at teacher dito'y eskwelaan tayo. Kastoy pa'y ti mapaspasamak. Anya langin nga ti may baga dagiti tattao. Di ka la mabain. Si kalangan ti kanayo na maibarbarangay. Nay, addaya mo't basol kaw. Perperjen dakla ang dagita tattao. Naminanuda kan ngayon reklamaw. Isu analawag asaan nga isuda ti ayan ti problema. No di kat sika. Naawatam. Agtal na ka man dita. Ay bakit kan? Agbalbaliw ka kuman. Agbain ka kumamit kadagiti anak mo. Sumrag ka ka din, Edgar. Una, nanang. Aday wamday ta ako teacher mo, amang gagamog. Anyakat ni nanangan aya. Inreklamo na kalangarodan. Agsao ka pa'y laang iti kasta. Talaga mo't amang gagamog. At dalang umasidag kan ko na, agsakitan ti tiyan na adagaws. Nagpig sa tigamod na. Nanang, sumardang ka kuman. Di mo urayan nga idarom na kamanan. Ay, jak kabutang no idarumda. Sangwa kida, oray pa'y sadinaw ti pakadandanunan may. Nadamag ko nga rod nga inreklamo damanen ni Nanang. Ay, mababainak iti daytang aramid na. Imbag ko namtay madayo kami kanila kay ko iti pagyanan. Nga makadandanon matlatakan yak daytang aramidan ni Nanang. Kagurgura da ije lugar tayo ni nanang. Ay, idi pa'y akastan ni Nanang, Edgar. Bakaten, ngam saan na pa'y akayat ti agbalbaliw. Ano samlaangan akabalay ni Nanang. Anya ngay kat si kamot ti boridak. Kan si kalaang ti single kada tayo nga kakabsat. Ay sagana ka din ti balon ta bakit? Balon ta sa sawumba dita. Kanin ta ijay talon. Balon mula ang tinsaganak ta sa anak nga umay. Na, kunak man umay naktulungan nga glinis ijay tambak. Ay jak kayat ti umay. Iti kastoy nga edad ko, di nakpay lamot paginanaan nga trabaho. Napigsa ka pa'y mat Napigsa kan tu pa'y mapan makikakaaruba makiistorya. Ay si kalaang timapan. Nakaparabaw di talamisaan ye balon mo. Makaammo kamutin ang mga alay ti danom nga inumaw. Klas, naawatan yung matla ang teleksyon tayo itangal daw. Yes sir, nawatan mi. Sir Edgar, Ha? Apay, sir. ninanang mo. Makiap-apa ija kantina. Anya? Pagtitinulungan da apong pungutan ni Jay, saan da maanawan? Sana may sa ti aldaw! Agikaro kayon tao! Nanang, huston. Saan ka nga agpukaw? Ay, agdal na ka man mag! May saka mag! Jakpay na kay balas! Kita man kinaramid na kanyak! Nagagas na ito'y rupak a kinarakaramutan da! Nanang, agawid tan. Agsubliak tao! Balsan kayo amin! Ay, awanin ti makuna kininanang mo Edgar. Inaramid ko amin ang akabaalakan kwa na. Sana ka nagkurang iti pamagbagak ngem saan latta nga agbalbaliw. Apay nga ibagam ti kasta ah. Ammom kaday numanuda anang pungot-pungot kanyak. Tanluda pinagtitinulungan dak. Iso nga agdarum tayaw. Ipabalod ko ida. Nanang, saan ka basta agidarom? Tabasol yun, no apay nga inapada kayo. Oh, makitam day ta? Adu nga minti pinirperjam. Gapo ka nagitiis istoryaam.
Kahit agpay sumag. Pudnumat dagiti magbaga. Iso ama kaungat da. Saan kan nga grason pay? Naglawag asi ka tinagbason. Sigay! Pagtitinulungan dak! Siya kun tidakals! Siya kun ti managdakdakals! Siya amin ang tidakals! Siya amin ang tibatay! Kumusta nga ni nanang mo, sir? Anda ay je balay. Agpapaimbag, takinaramutan dakat nga rod. Ay, kaasimot ni nanang mo niya. Bakbaketanen, nga mapapain da. Un nga rod. Apay, anya ti basol na. Ay, dayjay akin nalaing nang agistorya. Mangidanon kadagiti saan apud no abanag. Isumat lagayam Ket, kumusta mo ten nga jay panang istorya na amang gagamod ni Ma'am Carla? Ay, day tapay ti problema kita. Damag ko nga agdarom ka no ni Ma'am Carla. Saan pa yan naurnos day jay aririda ay Ay, naunget ngamin ka no ni nanang mo. Sumungbat latta. Idarumdan ni nanang, tatang. Sino nga iti agdarom? Ni Ma'am Carla ako teacher ko. Ay, anya nga iti aramidan tayo itan. Naskan a dumawat iti pamakawan ni nanang kankwana. Amumatan ni nanang mo. Nangato ti pride na. Ay, sakit at talaga iti ulo ni nanang. Saan asyak ti dumawat iti pamakawan tawan basol kaw? Kaano ka kadi aya makaamires? Ay dinakman surwan? Jak kayat ti madikdiktaran ha? Nukasta, makamukan iti biyag mau. Aywan! Baybay ang daklaeng taamok tar aramidang! Sa anak metket a narigat a kasarsarita, Edgar. No agkid daw iti pamakawan kanyak ni nanang mo. Saan kun apatuluyan ti panangiyulik iti darum kontra kan kuana? Sige, Ma'am Carla, ibaga kankwana. Kan isardengnan nga istoryaan amang gagamudak. Siyak pa'y mat nga aktibo iti simbaan ti akusaran na iti kasta. Uwan nga rod, ma'am. Mababay na kun kan ka. Maasya na kan ni nanang mo, tabaketan. Nangato ti respetok kan kuana. Uray no kasjay ti inaramid na kanyak. Nanang, ururayan ni Ma'am Carla ang makisarita ka kankwana. Siyak ti makisarita kan kwa na? Ha? Pakpakawan. Jak pulos aramidan dayta. Ibagam dayta kan kwa na. Nanang, Ay nasandak asurwan ko nakmanan. Saan agaputa nakaadal kaan. Kat mas adaon ti amom ngam siyak. ala, nuday tati ko nam, nanang. Saan latta akayat ni nanang ti agpaisoro, manang. Umadadupay kit din ti manggurgura kan kuana ije lugar tayo. Talaga mo't. Pampanunutak nga rod, nga umakar akon iti pangisuruan. Kat, sa dino ko mati pagakaram. Dito yan ili Dituyak meten nga gyan. Asino ngayon ti kadwa dananang kantatang no umakar ka? Narigat ang masuruan ni nanang. Uray an yapay ti aramidem. Ay, saan nakaapat-pat yan? Napaya binunag mong samot amin ng alibro iti eskwilaan yaw. Uwan tatang, umakar ako niti pagisuruan. Ne, apay ngay. Amuyo mo't ti makagapo. Inaldawak latan ang maibabain, gapo kan ni nanang. Ay, maawatan ka anak ko. Di ka egdanag tatang. Taumay kayon to sarungkaran kan ni nanang. No adda nawaya nga oras, kan panawon ko. Sigay! Pumanaw kayaw! Kasta kayo mo't nga nakag. Panawan da kamain. Tada trabaho yun. Nanang, saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Ay, oray dagiti kakabsat mo. Pimanaw damutan. Kat saan dan amakalagip nga umay sumarungkar. Ha? Anya a klase a panunot dagiti anak dayta. Awan nga mental na ti panunot ko, no adda akla ang dito'y balay. Tabasol ko manan kasta kaday. Sigay! Pumanaw kayaw! Kat saan kayaw nga subsublay? Apay asan ka ngagtagtagare. Kaguran akmat, kasta kaday.
Maladingitan naklang. Tapinanawan natan ni Edgar. Ay kat siyempre napigsada gaya man. Kabailandan nga isakad ti panagbiagda. Ang bayam. Awan ti magunguna dagita a klase ti anak. Pimanaw dagiti anak ta gapukan ka. Gapo iti ugalim. Sanak ngagbalbalew. Gapu kadakwada. Tawan ter aramidak amaday. Apay nga ro, kagura da kadagiti kalugaran tayo, no talagamit lang anasaya at kaatao. Apay, akanayon da ka nga ireklamaw, no awan aramidem amaday. Dakkel pukaw na ka dito iskwilaan, Sir Edgar. Ngam amok, nasaysaya ti masakbayam iti papanam. Agyaman nak, sir. Tamaawatan nak. Ket, kasano nga gayam ni nanang mo? Awanan ti mga nawakin ko na, no kastangad da kaapan ha. Binagbaga akmaten. Ituloy latta kanumat ni Ma'am Carla ti darom na. Ay, saan mat ngamin akayat ni nanang ti makisarita kan ni Ma'am Carla? No hindi pa'y la kumaanakisarita ni nanang mo, dinalpas ko man ti parikot. Ay, saan anala ka akasarsarita ni nanang? Sa bali, ti ugali na. Dito'y gayam tinapilim apagyanan, Edgar. Una, manang, nataltal na ngam ijay balay. Nasaya ata sidag kala ang iti eskwilaan apang isurwam. Un manang, Saan ka na magastusan iti plete? ngam pampanunutak latada nanang kantatang. Awan kadkadwada ijay balay. Anya nga rod ngay. Ay, barang adan tumat orasyo. Bisitaan niyo man mat ida. Maditirik naklakay. Isumit lagam nga inururay ko nga umay nakbalunan di talaw, ngam awan kamay. At nalutok nga ibalon ko kan ka. Ngamjak ka ba ilanti magna. Nay, kilat man na nagsakit ka. Ginamudan nak day di Ma'am Carla. Jak pa'y lang amin napakawan ka. Kastalat ka ti pampanunutem. Pudno ba? Talaga anapig sa tigamod day di maestra. Pinanawan datan dagiti anak ta. Kastapay lang ti bagam. Ay, agbirok kakit din iti mangagas ta ipaagas nak. Nasken maikat ti gamod kanyak dayjay akarla. Manang, adda nag-text akaruba. Agsakit ka nun ni nanang. Ha? Kano pa'y? Makalawas ka nun. Saan namat akayat ti agpa-ospital? Tatipat yun na, kat ginamudan da. Kasano nga rod ang maimbaga no kasta? Iso nga ron ako na, anas kan abisitaan tayong agkakabsat. Tapno mas denggan na tayo, no adu tayo. Wala na. No day ta tinasayaat nga aramidon. Aglangan tayo pa lang iti trabaho tayo. Para kaninanang. Nasken nga agpa-check up ka bakay. Ginamudan dak. Apay apilitin nak nga ipaduktaur. Nabayagan nga agalom day ta pa nagsakit ti tiyan mau. Anusam kadilat ti sakit na. Ibagam lata ka di aginamudan da ka. Kinaguran ak gayam da di Ma'am Carla. Ay, Diyak kayat ti agpaduktaur. Uray anya pa iti ibagbagam. ne. Addan dagiti anak mau. Ha? Adata? Wayne, isuda dagita naglugan iti van. Pasensya ka nanang. Itala ang anak kabisita akan ka. Saan abali anak ko? Tay may kaita. Nagigiddan kami nga inmay. Tapno umay da ka alukuyan nga agpadoktor. Kunak mat ginitatangyaw asanak nga agpaduktor. At dalugan. Tapno ada pangiluganan mikan ka. Kasapulan nga agpadoktor ka, nanang. Tapno maimbagan ka. Nadamag ko tinapasamak kada kayo, nana. Iso binisita kayo dito ospital. Ma'am Carla. Wen, siyak da ito'y. Adamot na solisit ko a kwarta. Itid ko kan ka. Imbag lang nga igatang mo iti agas mo. Agyaman ak, ma'am. Ulcer ka no ti sakit mo, nana. Iso amasapul amangan ka iti husto nga oras. Kasta aya. Umay kumatan ibaga, asaan kon nga ituloy ti panangidarom ko kada kayo. Tapno saan kayo ama stress?
Pakawanan nak, Ma'am Carla. No nasaktak tirik nam iti. Pagbabawyak, tinaramid ko. Kat kidawag, asapay kumata mapakawan nak. Apay kit din asaan. Nana, agpaimbag kayo kit di. Uwan, ma'am. Sige rumarakon. Taadamot dagiti daddo mapay amang bisita kada kayo. Sino da, ma'am? Dagiti kaaruba yo. Kitaan nyo man. Adumot gayam ti mangipatpatag kada kayo. Uwan nga ron, ma'am. Maragsak anak, iti na ita. Kumusta ni Nanang? Mayat matayin. Saan una yan na makikakaaruba? Tao may nakong tultulungan ni Jay Talon. Nasaya at nukasta, tatang. Adumat din tigagayam na dito yung lugar tayo. Di nasaya at nukasta? Nagbalbaliwan ni Nanang mo. Isungag subli ka kuma dito yan anak ko. Tapno adamot kadwami kini Nanang mo. Ay katuna, tatang. Addan ti high school ditoy. Isungag subli akmanan ditoy, tapno agisuro. Ti panagbalbaliw, ipaay na, tital na, kantalinaay, iti kaunggan, kanragsak, iti pagtaangan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti maysapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Matthew 16, versikulo 26. Adda aya magungguna ti tao, numatagikwa na ti entero alubong, nga mapukaw na met ti biag na. Awan ti maitad ti tao, apang sugbot iti biag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Nag-text ni Kumari ta amagda. Mapantakan no ag-dinner iti balayda. Di ba kamasaan tama kapan? Kasano nga ni Junior? Agurura ijay balay, tada ito ingkarik nga iayam na. Kaya't dalaan ka no akitaan da ito'y kagat-gatang taalugan. Bayam, awagak ni Antit ta asikaswan na ni Junior. Intun bigat munton nga itid kan kwa na day ta ay ayam na. Ay, makasangpet ta. Kanayon na nakaturog. Saan tamat nga rod ang makasarita iti agsapa. Tagap apurata asumrag. Pagkadanagam ayan. Kastamot amin itan. Awan pa yan oras mi nga agay ayam iti basketball. Diyak mo, no ayan nan, jay regalo ken kwa na abula, hindi na palabas sa birthday na. Ay, nagadulakit din na pampanunutom aya. Awagak ni Auntie. Ngala, iturong mo na ito'y lugan, ijibalay da kumari ta amagda. Auntie, Oh, Delia, nangan ka din ni Junior? ururayan na kayo. Di na kayat timangan. Itaypay nga agur-uray ijay ruangan. Anya nga oras aya sumangpot kayo. Marabyan kami, taada papanan mi, Auntie. Si Kanti makaamo amang pakan ka ni Junior. Paturugan to matan. Jay kano ay ayam na. Wan, itadminto inton bigat. Ay katwan da kayo ti makaamaw. Ado mo ti makan dita ref, Auntie. Ala, siya kun ti makaamo amang isagana iti kanan na. Okay nga rod, Auntie. Kastapay. Bye! Tsak kayat timangan. Urayak da mami kan daddy. Di nakpagungatan si ka, Junior. Kanam da ito insagana ka kanam. Marabyan da mami kan dadim. Kunamla ang dayta. Mangan kan, tamaturog kan, inton madamdama. Ala, ibusam da ita, ha? Talagaan na bayagan a plan-plan mo, miti mangawis kada kayo iti da ito a dinner. Mhm. Puno dayta. Kat kita man.
Talaga progreson ti biyag yun niya. Agasam man, nakagatang kayon iti brand new alugan nyo? Naipromote nga nila kay. Katsi ka nga agro-uray kan samot iti promotion, kumare. Barang ah. Awan ka di pa'y plano yung apasaronuhan ni Junior. Ay na, makauray dayta. Unaan mi pa iti karir mi kanila kay. Sa bagay mo't ket di Kandi mo dadaalan day ta nagseksi apang magim. Di naktultuladan. Ay na, dublin ti bagi. Mano abulan dayta sikog mo. 7 months Maikatlo nga anak min day toy. Ay kat, ala anak tulat ta aninang. Sige panawan da kayo pa dito mare. Bagat, tamapan mi man kita anje baro alugan da pare. Okay, pare. Talaga bumakbak ng damari delyaan niya. Uwan nga rod, kaano lang iti gimatang da itilugan da. Ita, gimatang damanan iti baro. Mayat ngamin ti trabaho da adwa. Naswertyan da ti trabaho ang maibagay kadakwada. Adayon anaseksexy ni Maridel yang siya. Masikuran ka manan dita bagim akun-hakon. Kasano, naglukmag akon. Kat, naganak kagayam. Saan mo ka di ida ang apalan? Takita man, may sapay laang ti anak da. Iso da pa'y mat amayat ti biyag na, ti dida kayat ti aganak iti ado. Naragragsak matlaang ngamin no ado ti anak. Iso nga ano santan. Saan abali analok magka, tanapintas kalata. Darasum ti agsukatan Maladaw kan ijay eskwelaan. Damami kan dati ngay. Napandan ijay trabaho da. Jak manan idan nakita. Adto ijay ay ayam mo ginatang da. Iso dayta? Apay akaslasaan ka naragsak. Damami kan dati ti kayat ko. Unay kalakit din. Nasken nga agtrabaho da tapno maited da amay na kayat mo. Madamdama kan ton nga agay ayam kalpasan ti klasa Mala umay kan itulod kan ija eskwelaan niya. Auntie, Di ka madanagan. Addaak dito eskwelaan amang banbantay kini Junior. kat, nangan ka di matlaang? Ayun, nagsida iti hotdog. Kun inyaramidak iti balon na sandwich kun adda Diyos na. Anya nga iti kunana iti ay ayam aginatang mi. Ay na nakaragragsak. Perme iti laglag tuna. Ibagam nga igatangan min tumanan iti ay ayam ajay nangina. Ay kat ad-addamanan amaragsakan ano kasta. Okay, sige nga roden auntie. Tada pa'y meeting mi. Bye! Ay, awan man ang tilot ko. Di akong maawagan dagiti gagayom ko. Ne, ayan nga ni Junior ng agbuy-buy ay titibay. Ay, inwara naman latan dito'y dagiti kagatang da nga ay ayam na. Ay, Junior! Junior! Ayan mau! Junior! Apay, sa dino tinapnapanam, tanabas-basa ka. Ijay karayan, napan kami laang nagdidigos kadagiti gagayem ko. Saan amabalin amapan kay di karayan? Ung tandak damami kang daday. Nagburing mat ngamin dito'y balay. Kano nagadumang ay ayam mo? Awan kasarsaritak. Adaak mo. Agsilsilpon lang mat ti aramidam. Di nakmat kasarsarita. Saan mo pa'y akay at timakay ayam kanyak? Enton maminsan, saan kan amapmapan ijay karayan? Nawatam! Ay, narabyan kami manen auntie. Nag-overtime kami manen kanila kay. Maawatak, Delia. Kat ni Junior ngay. Naturugan. Nasapa nakaturog tanabanog anagay ayam. Kasta ka di? Ay na, kasta unay ti panaggusto na ijay ay ayam aginatang niyaw. Nangan ka di matlaang. Adu ti kinan na. Insaganaak iti paborito na asidaan. Imbag man auntie, tanaanos ka amangas asikaso ka ni Junior. Ay kat siyempre
Apok gayam? Di kay madanagan, anti. Tanayunan mi ti sweldom. Ay na, agyaman ako na, Delia. Naglamiis matadigo da ito'y si Daak. Ay, saan kan nga agreklamo? Mangan kakit din. Duwata ko maamangan tapno adda kasango. Mangan kan tag cellphone na. Damami kanda di ko mati kasangok amangan. Nagaduka nga arte mo na ya. Saan da masango, tabi si da iti trabaho da. Nasakit ti ulok. Apay ngay, ay dapadapon ka man. Ay sus, nabara ka nga agpaiso. Kaya't ko ti maturo. Mala, ingka nga rod maturugan. Kaduan nak ay jesilid ko. Ay sus, nagadu nga arteng. Agbuya akpay a ititibe. Ala, ingka maturugan. Nakaturog pa imat ni Junior, anti. Wan nga ro, Delia. Nabarang agpaiso. Patumaram tulatan iti agas. Wan, amok ti aramide. Si kaman lang ti makamo ang mga iwan kankwana, tani. Adamanan meeting mi kanila kay. Wan, siyak ti makaam mo. Di ka madanagan. Anyati ko na. Nabara ni Junior. Wan nga rod. Nabara itay. Di saan ka pailangan ko maasumrak ita? Apay asaan? Kat ada meeting ita. Sayang ti promotion ko. Wen ngam. Amo ni auntie ti araramidan na. Ado ti anak na nga inay-aywanan na. Ay, Saan ka amadanagan? Awagak ni auntie tapno mamonitor ti sitwasyon ni Junior. Ay, larpasan di buy-buyaak a drama. Sana bale, tanda pa'y sumaruno. Buyaak malang di sumaruno. Lola, Hmm, sakit ti ulok. ay na, agid da kalata ka day. Makain inumak. Ay kating ka mangalan ibaunak manang. Kasarita ko man ni mami. Awagam ko ma. Ay na, busy da. Ala, ingka maturog. Di nakdisturbon nga agbuya iti drama. Lakay, basta ang day ito pagiwar na ko. Adda article dito kin ni Kumari Adelia. Basaak man. Imbag man. Ay, makapaapal. Kunana ditoy. Baligi itilaksid ti amin. Ti pakasaritaan ti may sa babae asan asim mo ko iti arapaap na. Basta adda dita ti interview da kan kuana. Congratulations, bakit? Na-feature ka iti pagiwarnak. Ay na, nagadupay lang ti mangkabkablaaw kanyak. Rumbang laang Sigurado as sumaruno dito iti padpadaanak a promotion. Nagswerte lakit din aya na addaan iti Mrs. Akasken ka. Oray si kamot ipanakal ka as si ka tinasawa. Iso asilibraran ta dayto abaligim. Ay, sus. Ayan nga'y dadilyan. Nagngaton ti gurigor ni Junior. Junior, anya ti kayat mo. Junior. Ay na, saan mo't abo mabati gurigor nan? Uray pinatumar ko ni ti agas. Awagak nga tadadilya, wano saan? Nakaturugan ni Junior? Una, Aglibak sapay inton bigat taapay ko ma. Mailiw ako ni iti anak ta. Ada ni auntie ang mga iwan kan kuana. Ngam sobran abisi ta iti trabaho. Kasla ita. Rabi ita manen ang nakasangpet. Nakaturugan ni Junior. Dilya, umayuman kitaan ni Junior. Apay, auntie! Anya tinapasama ki ni Junior? Partakam di agpataray. Nas ka na maitaray tayo sa ospital ni Junior. Mami, Nani. Ada kami dito ka ni Daddy manak. Diyak amo na apay ang napasamak dahito yung kinkwana. Apay saan taan na amuan nga agsaksakit gayam ti anak ta. Anya tinapasamak kinkwana. Nasayata nakasublikan, lakay. Wen bakit?
Napan ko lain nala dagiti gamit ti anak ta. Ken daddo mapay ang mausar dito ospital. Ket, kumusta ni Junior? Nasaya atan ti kasasaad na sigon iti doktor. Awan tinasken a pagdanagan ta kun iti doktor. Basol ta na ito bakit? Nabaybayan ta ti anak ta. Intalag ta iti mga aywan ken kuana. Ngem saan namat gayam nga aywanan. Kasta ti ko na ti kaaruba ta anang palpaliw ken kuana. Anya? Idi pailaan ka no akayat na ta makasarita day di kaaruba ta. Ngem saan na ta maranaan. Ken nagamak nga mga numang parnoy laang iti apa. Lakay. Manipod ita. Nasken nga ipaayantan iti panahon ti anak ta. Gapo ta talaga na bebayan ta. Ket ni Antim, lading itak. Tadyak kayaten nga agyan pa iji balay. Ngamin, kwarta lang ti amuna. Saan na nga impatag ti anak ta? Uwan nga rod lakay. No agsasaong amin ni Auntie. Nasaya at latang mo ti kasasaad ni Junior. Nga baliktad mo't gayam. Wan nga rod. Manipod ita. Saan tan abaybayan ni Junior? Sana balin na sa anak ang maipromote iti trabaho. Basta maikak iti panawan ti anak ta. Nasaya at launay day taan nang nagkuken ka. Bakit? An-anwan ta ti dakkel asweldo ta. Numapukaw ta man ti anak ta. Oh, Diyos ko. Pakawanin na kami kuma. Tanabaybayan mi ti anak mi. Manipod ita. Ipaayantan iti panahon ta ti anak ta. An-anwam ti ado a kwarta. Numabaybay amat ti pamilyam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti umuna a Pedro Kapitulo 4, versikulo 7. Asidagan ti panungpalan dagiti amin abambanag. Agbiag kayo nga rod ananakam ken natepel tapno mabalinyo ti agkararag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Dito yak parking agpwesto. Kapagiso, ado ti lumabas. Bareng adda mayat nga agpasyan iti sapatos na. Taiso pa'y no adda maurnong ko agastusak nga agiskwela. Shine shoes! Shine shoes! Mama, Shine kayo, sir. kitaan nyo ti ubing anak katakder iti dayja abanda. Itay pa'y lang samot nga agur-uray iti agpasayin shoes kan kuana. Ngam, Shine awan shoes! sapay ti masidag. Wan nga agpaisulay kay. Ang tinasaya asit ganta tawisan ta mga ni ja restaurant. Apag iso amariknak matan tibisin ko. O sige, mapantay ti ayan na, mama. Kumusta nga tamatan ti anak ko? Maluman ngam di pa'y nagawawid. Ayan na nga tan. Masyanak nga rod iti anak ta. An-anusan na ti mapahan iti ure sa dino. Tapno laang makasyain iti sapatos. Ta iso laang matiam mo na mabalin na pagsapulan. Awan mat nga rod ti sanikwa tayo analawa. Taggar din tayo kit di kuma. Tapno adda pangalaan tayo iti gastusan tayo. Wen nga rod lakay. Kunakan kwa na, nga oray sa anan ang mapanagsasyайн iti sapatos. Tamabalin tamot lata ama ipa iti gastusan na iti pagadalan. Ngam, kunana, akayat na kano ti makatulong. Ala, bayam lata. Tinasken kat agan anad ti anak ta. Taga Mindanao kami.
ngam gaputada yu ijay, saan kami na makaawid? Iswa dito'y kami nga agnaed, aging gatinggana. Isot ko na dagiti dadakkel ko. Kasta ka di, Barok? Wen ma'am, Kat dagiti dadakkel mo ngay. Anya ka diti trabaho da. ti amak, makipaspasada iti jeep. Ti metinak, agar aramid iti puto, kanaglutluto iti turon, sana mapanila ko. Ay, wan gayam. Mabalin ka di amaamuan no sa dino ti pagnanaadan yu, Barok. Barang numawayaan kami, ing kamin to agpasyar, tapno maamamok mat dagiti dadakkel mo. Sige ma'am, kat ipakamok tumot kadakwada. Wen Barok, tao may kamin to sumarungkar ijabalayo. Sapay kumata saan nga agkadkad dagiti dadakkel mo. Saan ma'am? Ngam, nanumulang ti pagnanaidan mi, nakababain. Unay kan aya, saan aday ta tinapatag kada kami. Basta, sumarungkar kamin to ijabalayo. Agraramandan tumat kami dagitang agasawa nga umay diti a lugar. Katawan mo't panggadanda ditoy. Anya ngay, dagrigrig at dalakat nga rudan. Anya mananday ta asasawam abigbigat. Di ka lang maumamang dildilaw iti pada matao. Kat di da ka matinan ano. Naimbag kadakwada tay kagkagumaan dat agsapol iti pagbiyagan da. Saan akaskat ka? No kumanagan annad ka, tapno di ka nagsikug abalasang. Imbag kumamat no di mo impaampon ti anak mo. Di mo lang maipa iti kasapulan na, impaampon mo. Anyat klasim nga ina. Nagadumanan nga ibagbagayo. Ay, Pudnumat, sa ita, naglaing ka amang dilaw iti padam a tao. Kumaa, no nasaya at kamat a tao. Ala huston, di kayon sumanautan marengreng nga. Nang kutimbagan ni Alvina may papankadata, itay lumabasak dita paraangan da. Ngaan niya. Ay, nakita na ka lumabas. Iso a pinangagan nakman. Kasla di ka pala na irwam. Noon niya tinangag mo, palabsam di tabangir alapayag mo. Bakit? Saan ka apapiktaran? Tamadadaal laang ti panunot mo. Wan nga rod lakay. Tinapatag, awan dakis nga aramidan ta iti pada ta a tao. Husto ka, lakay. Agbalin tayo anatapal. Tapno mabalin tayo latat ti agkid daw iti kaasi ti apo. Nanang, tatang, adakon. Nay, apay nga itaka lang nga simbang pa, anak ko. Apay, adayo ka di tinapanam. Wan nga rod, anak. Sakat dandani sumipngat. Kat anyangay. Adamot la ka di na syaynam. Awan nanang, nga mamuyo. Adda nangawis kanyak nga agi na iti parke. Katnapan kami na nga niti may sa restaurant. At tuyo, pinanayunan dati order ko. Katimpayawid na kanyak. Tapno isang pet ko kano kada kayo. Tatang, nanang. Ha? Kasta ka di, anak. Awan tatang, kinaistoryadak pa ya. Sakbaya nagsisina kami. Kat kinunada nga umay danto kano agpasyar dito pagnanaidan tayo. Takayat da kayo amam-am mo. Ay, katuan lata iso na laang tanakababain mo't kadakwada. Tananumulaang ti pagtaengan tayo. Kasta timbaga kadakwada nanang. Ngam awanan yaman na kano kadakwada. Ngamin, da kayo mo't tinapatag agagara da. Nakakaasim at tayo dyan nga ubing, mama. Amuyo ka di? Kayat ko at tulungan ida. Itikas na, saan lang nga ag-shine iti sapatos ti pagsapulan na. Ngamin, saan mat akanayon nga adag pa-shine kan kwa na? Kasanon tulangan ti gastusan na iti pagadalan. Iso nga rod ang mapantanto iti ayanda. Tainta kasarita dagiti dadakkel na. Tano kayat dalakit di. Alaan ta idang agtrabaho dito'y balay. Wan matkit di mama? Wan gaya mama. Kumusta nga tamot tan ti pudpud no nga inak?
Ayan na nga taitan. Day tati santa nga mo, iha. Tamanipod intedakan kada kami iti day di papam. Di man la pulos, nagparparik na. Kasta gayam. Ngem no pa'y kasta? Agyaman naklaunay kada kayo iti day di papa. Taadda kayo anabang ngunak adadakkel ko. Awan anyaman na kada kami, iha. Kinapudno na. Makunami aparabor ti idadateng mo iti biyag mi. Gaputa saan kami met ngarud apulos anaadaan iti anak, iti day di asawa. Ni Apong Damian tinakatugaw iti parangan da. Agpapainit. Nakita na kon. Nay, papanam ka day, istoy baraok. Nasapa ka mat. Wen lolo, lunis nga minita. Iswasumre ka iti pagadalan. Ay, wanan niya. Ala, anusam ti agiskwela, wen? Wen lolo, sige, panawan kayo pa'y. Imbag pa'y ni Lolo Damian. Nakasingisingpet kada kami. Ngam niyan ti Alvina nga anak na. Nakauy-uyaw. Baybayan milatan. Di minikas kaso. Narigatan. Kastagayan tatay. Kaasimot nga ro day nga ubing. Wen nga raw baraok. Nuapay mat nga di man la nagpampanuno ti anak ko. Nailawan lang nga ruden iti naminsan. Ninayunan na pa'y tibidot na. Ay, siguro, balasang itanday jay nga apo ko. Lakit di tata. Ngem sapay la ko ma. Tano sa di naman ti ayan na ita. Nasaya at ti kasasaad na. Day tamat nga rod ti pampanunutag barok. Iswa nagasgasat kayo pa'y laang ang adayaw ngam iti anak ko. Tauray mawiuyaw kayo laang. Ikagkagumaan yu lata amanggad tapno adda pagbiagyaw. Ang ti anak ko, ay na. Adda nga agpay so trabaho na. Ang saan tumatla naragsak. Tadamat dakkel asaludsod iti biag na. Nakasaysaya at kayo unay nga agina kada kami, ma'am. No saan aga po kada kayo, siguro nagpatinggala ang iti elementarya ti kakaiso na nga anak mi. Ala, di yun panunutan dayta. Gamin, pasat ti panagyaman mi dayta iti na Marso iti kinaimbag na kada kami iti day di asawak. Agsipod nga rutasan kami anaadaan iti anak, impaay na nilay ka kada kami. Manmano ti kaskada kayo, ma'am. Oray saan nyo apudpud no nga anak ni Laika. Impatagyo lata kas pudpud no nga anak yo. Kat pagyamanak matlaunay, tanasingpat mat. Day tamot ti pangdayawak unay kenkwana. Tanong kasjay nga agsasangaw kami, napasig kada kami. Kasla saan nga anak ti baknang, ma'am. Amo na nga minti kinapudno may papankan kwa na. Iso amasapul mat nga ron anasaya at titrato na kadagiti daduma at tattao. Papanam ka di manan, Merlita. Si Maya at sa labas si Tibiagyo. Ita, saan mo tan a shine boy ti anak yo? Ta saan ko una yan amakit-kita lumablabas nga awit-awit na ti pagsyashine na ti sapatos? Saan itan manang tamakumikom iti panagadal na. Saket high school nga minan. Isumot lagayam. Barang tapno sumayaat mo Tibiagyo. Kat nasayaat mo't latatibiyag mi manang. Nga oray marigrigat kami. Ta saan kami met nga aglanglangan amangan iti maysa nga aldaw. Ala, sige manang, inakon.
Tani, ang mga no agurura yun, ti amo mi. Auntie Merlita, Uncle Nato, into no maya Sabado, kasangay ko. Saan na kasigod nga agsil-celebrar iti kasangay ko. Ngam, nimat ngamin mama, kaya't naaselebraran. Anikat bayam lata, no isot kayat na. Kasla ison, tisagot na ken ka. Sa bagay, sigod ngamin adudwa kami laang dito'y balay. Kat itatadda kayon nga agtrab-trabaho kada kami. Napanunot na timang celebrar iti kasangay ko. Ay, kat, patgamlatan balasan ko. Wen auntie, iso akaduan dakto nga agluto. Taadon to ti awisen tayo. Day talagayam, balahasang ko. Ne, apay na kaslaman manumutan nga agaw-awid da Merlita ken nato di tabalayda. Kanayon mat nakakandado ti ruangan da. Ay, isu naman ang tinakitam. Apay kat kanayon damat nga agaw-awaid. Isu nalaeng, takaduan na, kat marabian da. Ta medyo adayo ti ayan ti trabaho da. Nalagip ko lang ngamin ida, tatang. Kat sika, timpadawat mo nga anak mo. Apay, di mo malagay. Ni tatang mo't. Imbag da pay tauray uyawam mida. Iso da timang bibiyag iti anak da. Saan nakaskan ka nga impadawat mo? Apay, asaw. Ne, napintas man day takaduam estoy. Day takatintin sangpot mo amanugangan dananang kantatang mo. Ay una yun. Sapay nakaubingan ka pailaan. Ni, san auntie, iso ni manang layka. Kaya't nakano ti agpasyar dito'y ayan tayo, iso ngayong kuyog ko. Naimbag nga orasyon, auntie. Umayak man agpasyar dito ayan nyo. Nabayag namin ng day ti gundaway nga imay kami dito ka ni mama. Iso nga ita, umayak manan. Kat, kaano nga ron ti plano yung agkasar? Sapay insangpot na kamutan dito'y ayan mi. Ayan tayon to, kunak kuma. Ala ni auntie. Kabsat ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Wen mat nga minanti. Mala, umay kan, manang layka. Nay, ada ka matgaya man anak kao. Apay akasta tila nga masimangpat. Tatang, agsaran ti kumpanya pagtrab-trabahwak. Iso ang maawa na anak ton iti trabaho. Anya, kat kasano nga ruditan no bilang. Diyak nga rod mo, tatang. Iso ang mariribukan ak unay ita. Ay, unay lakit din tigasat Kunakit di ano agnanayon anapintas tigasat mo iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Tanagseramot tan tisigod a pagtrab-trabahwam. Uwen nga rod ading ko. Iso ang mababainak ita kada kayo nga inuy-uyaw ko idi. Sana bali, manang. Bayam na itiyayon. Uwan gayam. Apag iso, agsapsapol ti amok iti sekretarya iti negosyo na. No kayat mo, yam amo ka kankwana. Nikat, alaman nga rod, ading ko. Mama, naimbag nga orasyo. Kadwak ti ibagbaga kada kayo nga agkasapulan iti trabaho. Iso ni Manang Albina. Manang Albina, isumat ni Ma'am Marieta, ti amok. Sige, panawan kayo pa'y. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Asikasok maten dagiti trabaho. Sika ka di nga agpaiso dayta, Alvina. Uwan, ma'am. Siya karod. Kat, jakim pagarup. Ada kayo gayam ti amo da Merlita kan nato akaaruba mi kanitatang. Ato yan ti merienda pagsangwan nyo, mama. Siya kunti nang isagana. Adang min araramidan ni Auntie Merlita. Mama,
Iso ka diti. Wan, Alvina. Iso, ti anak mo, nga impaampun mo kada kami, iti day di asawa. Auntie Alvina? Laika, iha. Mama, anyat kayat asawan da ito eh. Iha. Iso ti puno nga inam ni Alvina. Anya? Dayawak day di papa. Kan kastamot tan ni mama. Tawan inlimad da kanyak maipapan iti kinapudno. Kinapudno na. Dakkala pagyamanak kadakwada. Gaputa na saya at ti panang padakkel da kanyak. Impasagapsap da iti panunot ko. Adirumbang aguraag ti inak. Gapo iti panang ipadawat na kanyak. Laika, anak. Wananang, saan kayo akagura? Ngam timadi, nagbalin kayo amata pobre kadagiti nakakaasi. Ngam ita, isumat tinagbalinan nyo. Naimbaglangan, tauray kas kada kayo tiinak. Impatagdak dagiti nabangunak adadakkel ko. Nagbalinak anasaya at atao. Gapo kadakwada. Laika. Iso nga ita. Masapul nga agpakumbaba kayo kumamatan, nanang. Baliwan nyo dagiti saan anasaya at nga aramid yo. Awan nasaya at aganaban tinatangsit, no di maipababanto iti odi na. Ngarod, naskan ti panagpakumbaba tayo iti tunggal maysa, tapno kaay-ayo na tayo ti Diyos. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hintay basa ti Proverbio 11, versikulo 29. Ti tao amangyag iti riribok iti familyana, awan to ti apitan na iti kamaudyanan na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Daddy, awan pa'y ni Dexter. Kat ni, alas 9 iti rabi Ne, kurak man no iso jay nakamotor itay. Jay kaaruba mi day jay. Napanan na ngay manen. Ay, jak maawagan ti cellphone na. Anyamat day ta na tao. Pagdandanagan na kalaeng. Ay, pasensya kayong daddy. Nadisturbo kayo. Sa anak pa'y matkidian nakaturog. Nagbasbasak pa'y laeng. Ala, uraya mo na sumangpat ni Dexter. Saan mo apuyatan ti bagim, tane, adu pa'y dagiti anak mo nga asikaswa minton bigat. Oh, pare Dexter! Alam mo na niti parbangon. Nagamit ka nga din, ha? Nay, parbangon gaya man. Diyak matan na puutan ti oras. Ay gat agawid ka. Abangan mong tan na ka man ni Mrs. mo. Padasan na nga gungat. Tapapandawak iti balay mi. Uy, naturay ka, pare. Di nak mabalin nga ungtan ni misis ko, pare. Amom no apay? Kabuteng na ka. Makigigyan lang mat iti balay tinaganak ko kat.
Tay ko na nga rudan. Naikam-kamang laeng. Maawatan mat siguro, ti kaya't ko asawan. Anya ti oras sen Dexter. Apay nga itakalaang. Agtal na ka dita. Kasta unay payabartag mo. Kasanon di trabaho. Awagam ti bus ko. Taapay manan. Ibagam nga agsakita. Anya? Sigud mat nga raramidam day ta. Ala, awagam mo ti bus ko. Tamaturog ak ngagmalmalam. Damat ti motorsiklo ni Dexter. Nagawit ka di matlaeng. Wan, Daddy. Parbangunan ang nakaawid. Kas iti sigod. Nabartek manin No kasta, saan man ang asumra kiti trabaho na? Mabainak nga rudan iti boss na. Imawagak manin itay. Imbagak nga agsakit. Uray saan mo't. Unay katday tanat tao aya. Daddy, adda ka di kwartayo. Awan nga min allowance dagiti ubing. Jak amuno nang idulinan ni Dexter iti wallet na. Ala, ada pa'y matkwartag. Mabidlaeng, taikang ka. Lakay, bumangon ka matditan atan ni malaman. Kaya't ko pa'y timaturog. Nasakit ti ulok. Mangtad ka iti kwarta. Mapanak gumatang iti kanan tayo. Oh, at iti wallet ko. At damot gayam di tapandag tipungan mo. Ni, awan mo't karga na akwarta. Puro resibo lang mo't. Awan na ya. Ay, bayada kumapay di binulod ko akwarta ni Daddy itay. Apay bayadan pa'y lang. Ay na Dexter, mababain akon. Kanayon latan adumawdawat ak kadakwada. Naganak ko matida. Mangnamnama tayo latta ka din kadakwada. Mangrugi ka man ako nakon. Dexter, kaano tayo aya asumina? Uray basit lang ang abalay. Basta nakasina tayo kadagiti naganak mo. Sinong batak matan idinday ta? Apay nga ulit-ulitin pa'y laang day ta sa lutsud mo. Baka umakan. Mabuting ka lang amin asumina kadagiti naganak mo. Taday talatan mangnamnama kadakwada ti ammom. Daddy, umayak ko mabumulod iti bagasyo. Awan isaan ko. Awan kwarta ni Dexter. Awan mo't nakitak iti wallet na. Inggatang namanin asiguro iti arak. Ala, ingka mangalay di pagbagasan. At dapay mo't siguro nabati abagas mi. Ang mga nuumanay lang mo't akan ninyo kini mami. Di na kami pagdanagan. Ti panunutem. Dagiti apukok. Saan ang mabalin ang mabisinanda. Sige nga ro, Daddy. Katagyaman na. Noon na makita madilatan dita. Mangala kamatan. Imbagla asidaan nyo. Manang, sumra kag sa pailaang a sales lady dito'y mini shop mo. Tapno ada kwartami. Kat sikaman, idi pa'y lang nga ibagbagak ken kadayta. Kat palbusan na kangarod nila kay mo? Apay kit dinasaan. Kat kurang matiyaw awat na kanyak asweldo na. Sumrag kalatano kayat mo. Ang mas kasapulak ti sales lady iti aldaw ti Sabado ken Huwebes. Ta iso ti market day. Sige manang, umayak. O, anya pare. Isat man na yung tumadamdam ha. Saan pa'y matapa nagsusweldo pare? Ay, wanan niya. Mabiitan ti pa nagsusweldo pare. Aganos tayo lang biit. Sa bagay. Aywan gayam pare. Sales lady ka diitan, ni bakit mo? Saan mo pare? At dala ang ijay balay. Nakita kami ni Jay Palingke. Ijay mini shop ijay. Nagsarita kami kat kunana al sales lady ka nun. Anya? Nagaramid manan iti Jack kayat. Saan mo nga mo? Saan ko nga mo pare? Kan may sa? Jack palubusan ni bagat ko nga ag sales lady. Tapay mat. Nagadu alalaki dita. Nungay makakita iti pangisukatan na kanya. Ay na, nag-iimon ka gayam pare. Laka
palengke ak iti kasapulan tayo. Kumpleton ti kasapulan tayo iti kusina. Apay alinukunak, ha? Apay adi mo imbagbaga kanyak, anag silsilite kagayam. Ha? Kaya't naksiguro na sukatanan niya. Takayat mo ang makabirok iti sabali. Anay ko, Dexter. Masaksak anak. Ibatam ti takyag. Isardeng munday tangar aramidam. Jak kayat nga agsilsiliti ka. Naawatam. Saan akayat adenggan ni Dexter ti palawag kumanang. Basta ko na nga agsardengak ngagtrabaho. No kasta, masapul nga rod nga ited na amin akasapulan nyo. Nalaing ngamin nga agselos ka. Manon ti anak yo, agselos pa'y laang. Imbag kumaan no awan bisyo na, nga iso ti pangigasgastusan na iti sweldo na. Wan nga rod pasaray maibusan kami iti makan. Mabain akong adumaw dawat kadagiti naganak na. Ay, saan pa higit di arombang makigigyan kayo latan kadagiti naganak na? Nasken, asumina kayon. Day tati ibagbagak. Ngam sa anak mo't adengdenggan. Ita, ta pinagsardeng na ka nga agtrabaho. Obligaam nga rod, ta ited na amin asweldo na ken ka. Pare, yung cellphone ko nga eh. Agad, damat di tabag mo. Awagak man ni misis ko. Mawagan man ni misis mo? Ibagak asa anak makaawid ita. Tagpat-pat nagtayo nga ginom. Ay, katuwa na pare. Metay tang aramidam. Antay ta. Hello, bagat. Hello. Saan na kun nga urayan? Maturog kalatan. Taapay manan. Sa dino tiyayan mo. Dito'y balay ti barkada ka. Agiinom kayo manan dita. Anya nga agiinom masasawag. Mangmangag kong agiinom kayo. Awan tumanin ti mabat iti sweldom. Maturog kagid din. Kad di na kun urayan. Anya nga oras nga agawid ka. Basta maturog kan. Agawidak tulatta. Agyaman ak pare, tain niya awid mo dito'y balay nila kay kong. Amo kami na sana nakabaylan ti agmaneho iti motor. Pare, adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Kanya day ta pare. No mabalin ko ma, saan mo nga awisan ni kumparem nga aginom? May ibos nga minti sweldo na. Kaasi kami a pamilya na. Kasta ka di, mare? Jay lang amin sweldo na tinamnamaan mi. So ano mabalin, patgam ko matikid daw ko. Ay katuwa na, mare. Hindi ka madanagan. Diyan ko nawisan ni pare Dexter nga ginom. Mawatan ka, Mari Feli. Pare, aginom tamanen. Pasak pa lang ita, pare. Di ka man. Umay kakit din. Siyak ti makam mo. Imbawalan ti doktor ti arak kanyak. Nagsakit-sakit nga min ti tiyan ko kat. Adula amin. Kat no arak ti agas na dayta. Ay, gusto pa lang ti arak, pare. Paimbagak pa lang to'y sakit ko. Sikat ti makam mo. Agawidak nga rudan no kasta. Nasaysayat pa pare. Aging inom ka iti arak dito'y balay. May mayatan dito'y apaginumak. Tapno saan kan amadandanagan kanyak. Ipakpakitam kadagiti anak mo ti panaginom mo. Anya ko man makita da. Dakas aya. Agin-agin tumat ngamin day jay akong pare ka dyan. Kunamlan kabaalan na nga agbiyak nga awan arak iti biyag na. Kita akman no saan naktumat lang nga awisan nga aginom. Nakaamiris nga minan jay kumparem. Nagbalbaliwan. Ngamsi ka. Kasta kalat na. Awan iti panunot mo ti agbalbaliw. Agtal na ka man. Surwan nakit din. Panawan nakit dito'y. Takayat ko ti aginom. Ikanak iti kwart na. Mapanak gumatang iti bagas.
Sa nga gasot? Anya nga iti magatang na daytoy. Yan anay muna. Nukurang, panayunam kadadadi kan mamay. Napan kagimatang iti bagas, Feli? Wan, Daddy. Daytoy lang ang tinagatang ko. Kurang data para kada kayo. Anya nga rod nga ikat basit matintad ni Dexter a kwarta. Anya ti araramidan na. Nakitak mo ti motorsiklo na iti parangan. Agin inom, Daddy. Agin inom ngagmaymaysa? Wan, lapdak nga aginom. Ngam agsublilat tamot ijay kantina agumatang iti arak. Bayam, takasaritak. Wan man, Daddy. Barang denggan na kayo. Saan ka man na sumrak iti trabaho, Dexter? Nasakit nga rod ti ulok. Kasanwa saan na nasakit ti ulom? Ket naginom ka man iti kalman? Ragrag sakak lang matibagik, Daddy. Anya lakin dinaya. Kaslasaan ka di pamilya iti kastangar aramidem. Anya ti problema, Daddy. Jack matbaybay anti pamilya ka. Saan nakakagura? Tay sursuro ka iti rumbang aramidem. Saan panangisuro ti araramiden nyo? Panakibiyang. Manakibiyang kayo. Talaga, Jakon kabailan manan. Jakon manusan ni Dexter. Kaasi kamat, Feli, ading ko. Gaputawan maawis na barkada na nga ginom. Ijayan balay ti pagininuman na. Binagbagaan matandag itinaganak na. Ngamsungbatan na ida. Saan nakamot nga rod apalubusan nga agtrabaho? Takunam mat asiloso. Pudno day tamanang. Agis eskwela pa'y dagiti ubing. Kasapulan mi ti panggastos iti inaldaw. Agpanunot ka anaimbag, ading ko. No trabaho laang, mabalin kang ag-sales lady dito eh. Numat pagyanan, nalawa ijay balay ang mabalin nyo apagyanan kadagiti anak mo. Pare, kita mo. Anya dita? Arak manen. Oh, anya ti makunam. Shot. Insardeng kunti aginom, pare. Oh, di nakman ang awon iti kasta. Pudno ti bagbagak. Idi manungal daw asaan ka naginom. Saan kami mo na nagapak inibakit ko? Ken mayat ti riknak, ngawan alkohol dito ibagik. Padasamat ka di, pare. Mayat ti ipikto na. Pele! Bakit? Pele! Ni, napanan nga tanday jay a babae. Ni, apay ngay. Kaslawan mat tao dito'y balay. Napanandag iti ubing. Pele! Pele! Daddy, Apay? napananti pamilya ka. At dadalang di tabalayo Awan da nga road. Kasla jak ngagpaiso nakita ni Feli ngay may dito'y balay itangal daw No kasta. Pinanawan da kon. Di ka kumamot ag sarita iti kasta. Awanan dagiti pagananay da balay, Daddy. Pinanawan da kon ti pamilyak. Agmay-may sa akon. Naliday ka mat pare. Kurang samot ti ara ka. Pare, pinanawan dak ti pamilyak. Anya? Awan mo ti abok kabasol ko. Apay nga inaramid na kanyak ti kastoy. Imbaglakit din tayo sardang kunti arak. Diyak kaya't mapasamak iti biyag ko tikas iti napasamak ken ka. Pare, anya ti aramidak. Saan ko akabalan ti agbyag no awan ti pamilyak? Awan ti sabali a pabasulem no saan na si kamot laeng Dexter. Ket panawanan tapno amiresem dagiti nagkurangam. Ket saan mo nga ipabasol iti sabali. Daddy,
Awan solusyon na no ipabasol mo iti sabali tinagbanagan ti biyag mo. Dumteng ti pan nakauma iti may sa tao. Nang runa no saan mo met nga ipakita tinapudno a panagbalbaliw mo. Balbaliwam ti biyag mo, no kayat mo ngagsubli pa iti pamilyam ken ka, Dexter. Bakit? Agawit tayo kumag. Mailiwakon ka dagiti ubing. Saan kami nga agawid? Aging ga saan ka ngagbalbaliw, Dexter? Insabdan kunti aginom iti arak. Bakit? Kaya't ko asumina tayo iti balay. Ay, katuna. Apay kit di na saan. Kaya't mo nga agbiro ka iti pagyanan tayo. Aramidak day ta. Basta agsubli kayo lang a pamilyak. Agbalbaliw akon, Pele. Bakit? Ikarit day takan ka. Awan nasayaan apagtungpalan ti padre di pamilya nga awan manaknakam na. Ipatag mo ti pamilyam, taawan ka asping na aragsak ti ipay na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 4, versikulo 18. Tadagiti banag adi makita, tikitaan mi. Saan adagiti makita? Apagbiit laeng ti banag a makita. Ngem agpaot iti agnanayon ti banag adi makita. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Maripilang, di mo pa'y nakita alimma basta'y kaaruba taan nagtinawon anaganak. Ni, sino mo't na ita nagtinawon anaganak asasawang, Mari? Ay na, asino kumamat nga no saan aday jay abalo amarla. Saan ka di nagtinawon anaganak? Ay na, adday takamanan ako nakon. Mabalin ka di, no awan na saya at nga ibagam, saan at isabali at tao ti chismism. Imbagkan ko na tauray nagtinawon anaganak, ken nabalo, ta iso tinang bibiyag kadagiti talo nga anak da, iti day dilakay na. Sana kasken ka may salang aro dun di anak mo. Dandani di mo pa'y kabailan na pakanan, tamang namna makalaunay ti pensyon ti amam. Ne, nagadumatan alin na bidmon, Mare? Kasanumat ngamin, amom adilawon ti sabali at tao, ngamday tabiyag mo, di mo mat makita. Uray tapod no, dagiti ibagbagak. Ay na Mare, sakbay adilawom ti sabali, kita umpay nga umuna tabagim. Ngamin, si kamot la tinakababain iti kasta nga aramidam. At tuyan dagiti balon nyo nga giskwela anak ko. Ano sanyo ngayon anay, ito'y 50 ta kasapulan tayo nga aginot. Ti kasta adan tumanan usarin nyo para inton sumaruno. Uray saan kami nga agbalon iti kwarta? No pagmeriendamot laeng, nanang. Uray tadamot saba, kat isuntumot ti pagsidami. Wingag paiso, nanang. Tapno makainot tayo. Tilaangan bunidak akabsat mi ti pagbalunan nyo iti kwarta. Halang arod anak ko. Da kayo, ti makam mo. Manong, nagbiit ti panawan. Ita, addakan iti maikadwa at tukad ti kolehyo.
Adak matan iti umuna atokad. Kan, graduating matan ti inaudi iti senior high. Wanading, kat sapay ko ma. Tawan to kada tayo ti mayaw-awan. Tapno makalpas tayo amin. Kat makatrabaho tayon to amin. Wen manong, iso akanayon tamot abagbagaan ti kapsatan. Di mat puridat nga anak ni Marla ti lumabas. Naimbag pa'y kankwana. Ta talaga nga inggaad na ti manggad para kadagiti anak na nga oray lalaison ti daduma at tao. Anti pilang, naimbang nga oras yo. Lumabasak pa'y. Sige lang, Barok. Papanam ka di. Nagsapa ka mat. Una, anti. Tamapanak man tumulong agburas iti sayo ti ijay damang Marso. Kabayatan ti kaawan ti serak mi iti pagadalan. Ay katwen taisupay. Damanan kan manong mo ngay. Saan da ka di nagawid? Ha? Ay, pawid da siguron. Adda ngamin obraan da ijay garden. Iswa nagsisina kami. Tapno mabingay mo ti trabaho. Ala, agan anos kayo wan? Sana bale, makalpas kay tumatlaan. Una, anti. Iswa ano kas jay nga awan klase mi. Agtrabaho kaming agtrabaho. Tapno matulungan mi mat ni nanang. Takaasimat. Ay na, maayatanak amang buybuya kadagiti anak mo, mare. Awan pa'y mangeg ko nga agsusupyat da no kas jay nga addat awan kadakwada. Day tamot nga ro tidakkel a pagyamyamanak, mare. Iso nga ita tadadakkel dan sa anak meten amarigatan. Ta makapagtrabaho da meten. Saan akas idi babasit da pay laeng. Nga oray rabii, pagbalinak nga aldaw, no kasapulan. Tapno maipaay ko ti kasapulan da. Sapay la ko mga rodmare. Tamatagi na yung tinasaya at alin na nganda nga agkakabsa. Inton makagraduar ka iti sekundary ha. Anyang iti alam to a kurso ading. Ti kayat ko manong. Katay related iti panagmula. Agriculture kasta ka di? Un manong. Tapno agsinabali tayo mat Nasayat nga ron no kasta. Tanimanang mulira, accounting matiin nala na. Ketsak, sabali mat. Nanang, agi na kayo pay. Da kamin ken ni manong iyan timapan agtrabaho ija garden. Ay, ala nga rod, anak. Ta siya kun ti agluto iti pangaldawan. Sakit, awan mo't nga agpay so agbati amang pakan kadag iti taraken. Numapan tayo amin. Wen nanang. Limabas ak di garden da Mari Marla. Medyo limawa mat mare. Ay katwan nangrunak at babaro itandag iti dua nga anak na. Iso nga addan katulungan na amang trabaho iti garden na. Ay wanan niya. Kan balasang matan ni Lira may kadwa nga anak na. Angam sapay la kumaamaray. Anya manan asapay la kumatisasawam manan. Sapay la kumata saan to ang masikugan a balasang. Itikas jay akin napintas na. Ay na, sika talaga. Imbes anapintas ti pagsasaritaan, lalao kamutan iti madi. Awan mo na talaga. Bumakbakit kan. Ngamdi mo pa'y lamabaliwan ti kastaan na alas nga aramid mo. Ay, katsi ka ngay. Anyat pagkit kitaam di tabagim, alaman? Uray tapod no, matimba ka. Mari isang, si Kamot Gayam. Kumusta nga iti anak mo nga adda iti abroad? Siguro, binulan nga adda ipatpatulod na adulyarkan ka. Kitwan na maray, dolyar ko naman. Iso makaipatakdar kamin tumatan iti dakkel abalay. Kan gumatang kamin tumatan iti napintas alugan. Tapno adda aramatan may agpaspasyar. Ay kat, nasayaat nga ron no kasta, mare. Tapno makapasyar kayo kadagiti na duma-duma a lugar. Ay syempre bed of roses life ko naman maray. Wen mare, nasayaat no kasta.
Kumusta nga, Lira? Balasang ko. Nasayat mo't, auntie. Kamo dyanan na. At damat lang ang trabaho apakakumikuman. Agpaiso dayta. Ang imbag man, tadi mo mapanunot ti agabroad. Saanan, auntie? Iti kasta, Jack maadaywan ti inak. Kastamot dagiti kakabsat ko. Isumot laang. Noan niya ti aday jay, adamot la ditoy. No kwartat pagsasaritaan, uray basit ti adda ditoy, adda lat tamat. Tinabatag, adda pagbiyagan. Nanang, manulangan abulan ti palabsen. Aggraduarak moten iti alalaak a kurso. Banag, apakaragsakak mat anak ko. Tagbungbunga matlaangan dagiti amin apagrigrigatan nyo. Iti mano atawan apanagadadal yo. Malagi pulakit nga rod day di panawen. Apuro bunga ti balbalunan mi apag merienda. Ket no maminsan, isumot lang ti sidaen mi ti pangaldaw. Wen nga rod, ngam, nagmayat dagijay asubsublian. Ngamin, no awan dagijay, saan tayo kumamot anagteng ti kastoy akasasaad ti biyag kayo ita? Ket gaputa nakalpas kami metten adwa, ket addan trabaho mi. Agpatakder tayo kit din iti balay tayo. Yan tangay marupropok metten ti pagigianan tayo ita, nanang. Alakat, da kayo lata ti makaamo anak ko. Tada kayo laangan tinamnamaak amang ipatungpal iti dayta. Amo yumet, gapo iti kinarigat ti biyag, sa anak-anakalpas iti panagadal ko ide. Iso anak ipurpur di aklatan. Bayan yun, nanang. Tanuan niya't di yun aramid. Da kamin ti mangipatungpal. Tapno sumaya at ti panagbiag tayo. Ket gaputa siya ti inaudi. Oray negosyo ti maitulong ko para kaninanang intun makalpasak. Nagsaya atin anak ko. Nakaragragsakak unay. Ay na, naggasat ka talaga kadagiti anak mo, Mare. Ita, nakalpas mo ti buridak mo. Wan mare. Kat, kas nagsasaritaan dagiti anak ko. Ag Thanksgiving danto kano. Ay, kat nasaya at launay, Mare. Taadda kasta, kapanunutan da. Itata nakaturpusa ko, nanang. Anya nga ang negosyo ti kayat yung isagot ko kada kayo. Iti daytoy apa nagturpos ko. Ay na, ti anak ko daya. Anya ti kayat yung nanang. Patakderan kayo iti uray basit a sari-sari store? Ay, ewan anak ko. Pakaragsakak unay dayta. Agyaman ak unay kada kayo, kakabsat, iti idadar ayo, iti daytoy apanagyaman, dagiti anak ko. Agyaman kami mat, Mare. Kat kas dan ako, Mare, tayo kakabsat. Ti may bagak. Nasayaat apagtuladan tayo akas naganak dagiti inararamid na. Kas pagamu tayo mat. Nakaturpos amin dagiti anak na, itilikodan ti rigat, naglablabasan da nga agiina. Agyaman ak unay kada kayo, kakabsat. Ala, ag-enjoy tayo. Adamat gayam kabarbaro abalay amay patpatakder iti abay ti balay da Mari Marla. Wen, Mare, taso katanda kano ti sigud abalay da. Tadaan ken narukupan. Ikat si kangay, Mare. Dimot ko nam idi nga agpatakder kay tumot iti dakkel abalay yo. Ay, kwa, Mare. Di dayjay. Ngam ita, saanay. Gaputain sugsugal matgayam ti anak ko ijay abro tinatnat gedan na. Sakit na abak. Saan laaday ta? At dadakkel nga utang na anasken nga ikaro na. Ay, unay moten, Mare. Sayang nga rod ati arapaap mo amadaan iti dakkel abalay ken lugan.
takas lalaang intayab ti angin. Ay na, naimbag ka pa'y mare. Tada yun tinadteng mo. Sika ti simmang bayan tinapintas agasat. Kasta talaga, mare. No awan pa nagsakripisyo, awan mat nga rod pa nagbaligi. Ngamsyak, nalidayak ita. Tarapaap ko ti maaddaan iti dakkel abalay. Ngamsaan na natungpal. Anya nga rod ngay. Ngam, anya ti amom. Bareng maaddaan kayong tumatlaang iti dakkel abalay. Basta agporsigi kayo iti biyag. Kan kastamad, ano awan pamati tayo iti namarswa. Adayumat nga rod, amagunod tayo ti arapaap tayo. Tatiga po na. Ti Diyos laeng ti makaam mo, noan niya ti agpaay apara kada tayo. Wen mare, husto amin nga imbagam. Awan nasayaat apagbanagan ti tao ama naguyaw. Ngarod, tapno maadaan ka iti napintas a panagbiag, agsalokag ka. Kat di mo isinsina ti imatang mo iti namarswa, ta iso ti kumuyog kan ka, iti amin aganwat mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.